You see this particular thing wey I see today, eh? No be only me go see am. Una follow me watch this thing now. See how oyibo, if rain no wan fall, they go use rocket go chook am for up so that the rain go fall. I no know say this water wey dey down, e dey circle like this. This earth wey we dey, water dey circle. The one wey dey down still go like this, go up. So na sometimes some of them go fall, na im be rainfall. Hey, I no talk. Just watch am, watch am, watch am. They dey call am firmament. Na wetin they dey call am. Google am, browse am, firmament. Omo, na yesterday wey I know this word sef for the first time. We learn every day o. You cannot know it all. Just watch am, I no talk much. See am, rocket. E go go up. Hey, but una dey stress una sef. If na my side, rainmakers, just stone and some leaves, woo, rain go fall. That's why, if to say we can modernize our own, it's far more better than all these things. Why all this stress? We no dey stress ourselves to make rain happen. You know, we no dey stress ourselves. Just with one snap, stone and everything, you command am, the thing go fall. Just that I don't know why they no dey command am for dry season. Only for rainy season. But these people now, you go see am. You go see as rain go fall now. Hey, wahala. This kind life, eh? Na where you see. Ebe ifu debere ka ịma debere. You see am? E don dey break am. E don dey, you see, you dey see am? This thing wey you dey see now, wey dey, e dey small for your eyes, but that thing dey far. Before you go reach down, na heavy rain. Hey! Omo. According to Genesis, he say the earth was without shape and form. You understand? He said, "Let there be light," and there was light. And he say, "Separate the," omo, I no be pastor, sha. But according to the Bible, he say, "Make the lower, make the, okay, let there be a ground in between the sea." Yes, that was the right word. So now this ground where we dey now, e dey in the middle, e dey like this ground where we dey, there is water above us and the water beneath us. That's how this earth, this planet be. There is water above us and the water beneath us. Go and make some research. You understand? Make some research. Because of this thing that I watch almost 10 videos on YouTube. Make I understand wetin they dey do here. Na him I dey tell you for free now. Oya, clap for me now. Even if I do mistake, you are free to correct me, no insult me, because some people get bad mouth here. One love.